Pamiarsa, uji coba rekayasa lalu lintas ring Kerobokan Kelod Kabupaten Badung kalanturang kantos galah sane durung kajantenang. Pamargi inucap wusan kamargiang seseleh ring lapangan sane kantun kapanggih koseknyane kawentenan palinggihan, utamanyane ring simpang Jalan Mertanadi miwah Pangubengan Kauh. Indike inucap kawedarang Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Badung, Anak Agung Ngurah Rai Yuda Darma, sane taler maosang, koseknyane kawentenan inucap sangkaning sayan cupitnyane simpang Merkanadi Utara miwah Merkanadi Agung, saha ring simpang Pangubengan Kauh nuju Jalan Tangkuban Perahu ring ajeng LP Kerobokan. Ring galah sane jagi rauh, Pemkab Badung sampun polih cumpu saking Bupati antuk ngajimbarang simpang ring sawatara margi inucap. Tersendatnya, padat merayapnya arus lalu lintas di Jalan Pangubengan Kauh dan di Jalan Mertanadi adalah diakibatkan oleh sempitnya mulut simpang. Sempitnya mulut simpang yang ada di simpang Mertanadi Utara dengan Merta Agung. Pasnya di sebelah barat daripada LP. Itu mulut simpangnya, geometri simpangnya perlu diperlebar. Kemudian di simpang Pangubengan Kauh dan Jalan Intan yang belok kanan itu juga perlu diperlebar geometri simpangnya. Kita sudah laporkan ke pimpinan, ke Pak Bupati, dan Pak Bupati sudah merekomendasi untuk dilakukan pelebaran mulut simpang di kedua simpang tersebut. Itu dalam jangka pendek yang kita sampaikan ke pimpinan. Nah, sedangkan untuk skema-skema yang lainnya, perintah pimpinan tetap dijalankan. Dan untuk uji coba ini berlanjut, uji coba ini berlanjut sampai dengan waktu yang belum ditentukan. Rai Yuda Darma ngawewehin, seseleh taler pacang mabligbagang indik lalu lintas ring Jalan Sunset Road Barat miwah Jalan Kayu Anya, makasami pakaeng tur paweweh saking kramane pacang kabligbagang ring rapat forum lalu lintas saha angkutan jalan ring tanggal 14 Januari 2026. Pemerintah Kabupaten Badung nugesang rekayasa lalu lintas dados selah pamargi ring tengahin sayan koseknyane kawentenan palinggihan sane nenten imbang sareng kapasitas jalan, pamekasnyane ring Kerobokan Kelod sane dados genah panyangga pariwisata. Winata miwah Mastika.